Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, nehˬ maˇ Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 26. Awˬ lawn k'o, awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ ve k'o, suh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ kanˉ maˇ te ve k'o, suh taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve lehˬ, kanˉ maˇ te k'o, suh taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, ciˇ ceuˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve awˬ chawˇ company ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ chi kuˬ piˇ ve yoˬ. Hpaˇ-oˬ, ngaˬ ve kanˉ te kuiˬ lo a ciˉ ca nyi la k'oˆ ma. Ngaˬ kanˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e te naꞈ laˇ chehˇ ve, nawˬ aˬ maˍ laˇ gaˇ jaˇ k'oˆ leh kuˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ ciˇ ceuˬ saˍ laꞈ chi kaꞈ yawˇ ve awˬ chawˇ ve caꞈ yehˬ lo k'ai ve yoˬ. Chaw hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ kaˍ lo, yawˇ ve ciˇ ceuˬ yaˇ yaˇ nehˬ lehˬ, Yawˇhanˬ meh ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ ve, Oˇ, yaˇ nehˬ chi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo g'aˇ va g'a ve kanˉ awˬ hk'aw kanˉ te puiˉ ve lehˬ, bon hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, hkawˉ yehˬ k'a ve taˍ leh suh iˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ geh g'a ga loꞈ e leh g'a ga te puiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ ve yoˬ. Oˇ, yaˇ nehˬ chi lehˬ, caꞈ yehˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, shu aꞈ kehˉ maˍ sha leh kanˉ te puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve ceˇ. Chi pa taw yawˇ ve awˬ chawˇ sha hteˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpaˇ-oˬ, nawˬ ve caꞈ yehˬ hk'aw kanˉ te paˍ chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo, chi yaˇ nehˬ chi ve Yawˇhanˬ meh ve chi teˇ g'aˇ lehˬ, daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ nawˬ g'aˇ va g'a jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ heˉ neˬ tehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ yawˇ ve awˬ chawˇ kanˉ te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Maˇ heˆ, hpaˇ-oˬ, maˇ heˆ. Yawˇhanˬ meh ve chi yawˇ cheuˬ tiˉ k'o cheuˬ tuˬ yoˬ. Yawˇ cheuˬ ve tiˉ k'o cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve caꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, maˍ sha jaˇ leh kanˉ te puiˉ jaˇ ve chaw maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ, kanˉ hk'a dehꞈ maˇ te gaˇ. Yawˇ kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu geh k'ai leh naꞈ uˉ tiˉ ca te chehˇ ve, shu aꞈ tawˇ tiˉ ca yaw daꞈ chehˇ ve, yawˇ ve kanˉ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ saˍ laꞈ dawˇ ve, Oˇ, ngaˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ heˆ lawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ chi teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ kuiˬ awˬ ti lehˬ, bon yehˬ hk'aw lo maˇ heˆ le. Chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Hk'aw kaˬ lo le, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ taˍ laˬ taˍ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ taˇ kaˍ te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ shaˉ naˉ kanˉ te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ NGO hk'aw te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve htaꞈ tanˬ leh shu caꞈ yehˬ hk'aw kanˉ te ve, shu geh g'aˇ ga lehꞈ ve htaꞈ tanˬ leh kanˉ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te caˇ chehˇ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ ve k'o, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi cawˬ k'o, ngaˇ nyi lehˬ ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw awˬ yanˇ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi teˇ nyi k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ yanˇ piˇ leh, shiˉ nyi teˇ nyi k'o, ngaˬ hui bon yehˬ leh k'ai leh bon lawˬ ve htaꞈ te chehˇ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ pon daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw kuiˬ lehˬ, shiˉ nyi teˇ nyi maˇ heˆ. Hkawꞈ nyi teˇ nyi ceh kaꞈ maˇ heˆ. Shiˉ peuˬ teˇ nyi leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ k'o, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Facebook teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ te a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, comment k'oˆ ve teˇ ceuˬ piˇ ve le, comment piˇ ve, awˬ hawˉ liꞈ bvuhꞈ keu piˇ ve aꞈ k'oˆ ve, liꞈ bvuhꞈ keu piˇ ve teˇ hpaˍ nyi k'o, chaw chi teˇ g'aˇ chi hk'aˬ hk'e ve oˇ hk'e ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, nawˬ ngaˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui a tcuh chehˇ ve kanˉ awˬ nyi ve shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ geh kanˉ te ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui aꞈ nyi leh, ngaˬ hui lehˬ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ ve aꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ htaˇ shiˉ nyi teˇ nyi aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi awˬ kaˍ lo ngaˬ hui bon yehˬ lo maˇ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ shu awˬ pon hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ, nawˬ g'a te chehˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma maˇ shu nyi hk'aˇ suh leh yonˍ g'a g'aˇ va g'a ve chaw hpehꞈ chehˇ le k'oˆ ve, oˇ ve lehˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve comment hpehꞈ leh, oˇ ve lehˬ nawˬ awˬ pon yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ leh te ve maˇ cawˬ k'o, mehˆ g'uiˇ htaꞈ nyi-a leh tawˆ k'ai ve chaw hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve chi pa taw, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 26 hk'aw lo awˬ lawn k'o, awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ ve k'o, suh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ kanˉ maˇ te k'o suh ve yoˬ k'oˆ ve, Yaˍkoˆ k'oˆ ve chi hpaˇ chi a shu le. Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tiˉ k'awꞈ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw cawˬ la ve yaˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, Yoˇsehꞈ leh Maˍriˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ bon maˍ k'o hteˇ hteˇ maˍ ve le, hteˇ k'oˆ maˍ ve, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ tuˬ maˇ loˍ le. Awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ k'o chi chaw suh kuˇ yoˬ. Awˬ ha awˬ cawˬ leh awˬ to maˇ cawˬ k'o chi chaw ha kuˇ yoˬ. Chaw tehˬ tehˬ maˇ heˆ. Chaw tehˬ tehˬ k'o awˬ to kaꞈ cawˬ ve, co ha kaꞈ cawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yonˍ tehˬ tehˬ k'o nawˬ yonˍ ve hk'e le nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ha k'aˉ ve lehˬ, nyi ma hk'aw ceh maˇ heˆ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ htaꞈ hpawˇ lo hpeuꞈ tawˆ g'a htaˇ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ chi biˇ lawꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 14 leh 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ g'aˇ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ mawˬ leh nawˬ hui awˬ bvuhˆ la piˇ-oˆ, lehˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh hpehˇ peu piˇ-a k'o, yawˇ hui bvuhˆ la tuˬ laˇ, yawˇ hui lehˬ la tuˬ laˇ. Chi pa taw yawˇ hui meuꞈ chehˇ kaˇ chehˇ ve htaꞈ mawˬ k'o, nawˬ caˇ tuˬ maˇ piˇ k'o, yawˇ nawˬ bvuhˆ la piˇ-oˆ k'oˆ leh yawˇ maˇ bvuhˆ la g'a. Nawˬ caˇ tuˬ g'a piˇ tuˬ ve, shu veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ mawˬ k'o, nawˬ veuꞈ k'aˇ g'a piˇ sheˍ htaˇ lehˬ la piˇ-oˆ g'a k'oˆ tuˬ ve, nawˬ lehˬ la piˇ-oˆ k'oˆ leh nawˬ maˇ piˇ k'o, yawˇ lehˬ la maˇ g'a. Chi pa taw yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ hteˇ lehˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma hk'aw hpehꞈ ve jawˬ ve awˬ ceuˬ ceh maˇ heˆ. Awˬ htaꞈ hpawˇ lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hpeuꞈ maˍ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ haꞈ a laˇ k'o, heuˆ daꞈ leh teˇ geh chehˇ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Haꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 10, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ ka naˉ 33 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve aˬ mawˬ ve Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ, ha k'aˉ jaˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve pa taw, ga piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw lehˬ, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve aˬ mawˬ kaꞈ, nyi ma hk'aw ha k'aˉ ve maˇ cawˬ ve pa taw, jaw k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve hk'e le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 35 leh 36 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ teˇ hpaˍ nyi leh, oˇ, yawˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ hk'e le yoˬ. Meh hpoˇ a ve caˬ hk'e le yoˬ, g'euꞈ paˍ maˇ cawˬ ve hk'e le yoˬ, ha k'aˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e ve neˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo ha k'aˉ neˬ, ha k'aˉ jaˇ neˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, nyi ma hk'aw ceh k'oˆ a tuˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Mawꞈ k'aw gaˬ leh nyi ma hk'aw cawˬ k'o, laꞈ sheh kaꞈ g'a gaˬ piˇ tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ neˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyi ma hk'aw te leh mawꞈ k'aw meuˇ lo mawꞈ k'aw ceh peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ. Awˬ bon uiˍ ve kaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh g'a gaˬ piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ yonˍ ve lehˬ, kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 18 te leh 25 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ awˬ lawn nyiˇ maˬ htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ awˬ lawn yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ, yonˍ ve htaꞈ pa taw yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ-oˆ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ tuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ piˇ oˇ ve, tuˉ tanˇ ve oˇ ve lehˬ kanˉ te ve yoˬ. Chi pa taw, Aˍbraˍhanˍ lehˬ yawˇ yonˍ ve hk'e le yawˇ kanˉ te ve pa taw, yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, Aˍbraˍhanˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ, yawˇ yonˍ ve yoˬ. Yonˍ k'o yonˍ ve hk'e le yawˇ te ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ paˍ maˇ cawˬ-oˬ, yaˇ-oˬ, ngaˬ mawˇ la-oˬ, yaˇ-oˬ, teˇ g'aˇ k'awꞈ paw tuˬ maˇ sha-oˬ, yaˇ-oˬ, yawˇ maˇ dawˇ chehˇ. G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ na yuˬ leh te ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ Aˍbraˍhanˍ lehˬ yonˍ ve awˬ pa lonˉ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ tawˇ pa haˉ te ve chaw meh maˍ laˉ Raˍhkaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Raˍhkaˆ lehˬ, chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ yawˇ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jaˆ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ jawˇmawˇ htaꞈ aꞈ piˇ k'o, yawˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Yawˇ lehˬ Yeˍriˆhkoˇ venˇ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon taˍ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˬ laˇ k'o, yawˇ hui hk'a peu-eˬ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ ve, Aˍmaˍlehˆ chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te luˬ ve, jawˇmawˇ Siˉhoˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ve, heh puiˉ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te ponˬ laˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˬ ve hk'a peu-eˬ shiˍ-a ve pa taw, Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi ve htaꞈ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ aꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Raˍhkaˆ chi yonˍ ve yoˬ. Yonˍ ve pa taw, chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ yuˬ faˉ piˇ ve yoˬ. le yawˇ yuˬ faˉ piˇ ve pa taw, yawˇ yonˍ ve hk'e le chaw jaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ faˉ piˇ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ luˬ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ k'ai taˍ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ Saˍlaˍmonˍ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh, Daˍviˆ ve awˬ pi ma lonˉ chehˇ kuiˬ lo yawˇ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te htaˇ hehꞈ chi awˬ yonˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Bon hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui kaˇ ve yoˬ. Bon hkawˇ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, na sha jaˇ mehˍ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ oˇ ve bon hkawˇ chi ve hk'a suh na yuˬ a leh g'a g'aꞈ te ve yoˬ. Maˇ g'aꞈ te k'o, nawˬ lehˬ mehˆ g'uˇ nyi aˉ leh tawˆ e ve chaw hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ maˇ yonˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, yonˍ ve lehˬ kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ lehˬ kaˇ ve hk'e na yuˬ leh te ve maˇ cawˬ k'o, bon hkawˇ oˇ ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ lawˬ ve hk'e le nawˬ maˇ te k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Bvuhˆ la piˇ-oˆ, lehˬ la piˇ-oˆ, nawˬ k'oˆ leh awˬ hk'a leh nawˬ caˇ tuˬ maˇ piˇ leh, veuꞈ tuˬ nawˬ maˇ piˇ k'o, hk'aˬ hk'e te leh yawˇ bvuhˆ la tuˬ le, yawˇ lehˬ la tuˬ le tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ a k'o, ngaˬ hui lawˬ ve hk'e G'uiˬsha yawˇ hk'aw yawˇ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ te k'ai ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve maˇ heˆ law. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui hpawˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a caˇ tuˬ, g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, taˇ dawˇ hkiˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htawˇ, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi-oˆ yuˇ lehˬ, caˬ ciˇ yehˬ maˇ te maˇ shaw hpoˆ hk'e kaꞈ G'uiˬsha yuˇ htaꞈ maˇ meuꞈ tcuh tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'o ngaˆ teˇ hpaˍ chi awˬ suhˉ k'aˉ hk'oˆ naˇ leh g'a caˇ chehˇ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Ponˬ toˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui caˇ tuˬ htaꞈ g'aꞈ ca ve awˬ hk'aw lo g'a caˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ chi te tuˬ ve, oˇ ve te tuˬ ve, ngaˬ te ve kanˉ chi hk'oˆ lo ngaˬ te g'a tuˬ ve lehˬ chi maˇ heˆ yoˬ. Nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o, nawˬ te g'a ve awˬ chi maˇ heˆ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ nawˬ awˬ pon lawꞈ tuˬ yoˬ. A pehˉ meuˇ hko hk'aw lo kanˉ ca te ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ a ve le. Mvuhˇ shawˉ hkawꞈ naˍ riˍ te ve, k'awˇ naˍ riˍ, 12 naˍ riˍ, 3 naˍ riˍ, 5 naˍ riˍ te ve k'oˆ k'o, 3 naˍ riˍ leh 5 naˍ riˍ ca te ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kanˉ te tuˬ maˇ cawˬ leh yawˇ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon jaˇ, teˇ hkui a te a teˇ hkui hk'a dehꞈ te a shaˍ k'oˆ leh hk'a lehꞈ te ve pa taw, mvuhˇ shawˉ htaˇ awˬ hkanˉ jehˬ ve hk'e teˇ htehꞈ g'a taˍ ve yoˬ mehˆ laˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh bon lawˬ a k'o, bon lawˬ leh ngaˬ hui kanˉ te ve k'o, ngaˬ hui kanˉ te ve chi awˬ maˇ tiˉ k'o maˇ biˇ lawꞈ g'a taˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui loˍ ve hk'e le hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ G'uiˬsha hpawˇ gu taˍ ve, ngaˬ hui kanˉ maˇ te a k'o G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve piˇ laˇ maˇ laˬ le. Chi pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le ngaˬ hui kanˉ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a tuˬ pon G'uiˬsha cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ k'oˆ leh, shawˉlaꞈ moˍ zuhꞈ maˇ maˇ ve hk'e le cuˇ yiˍ piˇ laˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, shawˉlaꞈ moˍ a teˇ oˇ hk'e te piˇ aˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e cuˇ yiˍ heuˆ gaˇ k'o htoꞈ ma te le. Hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ heuˆ gaˇ leh yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ ve Europe mvuhˇmiˬ ve heuˆ gaˇ laˇ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ ve heuˆ gaˇ laˇ. Cuˇ yiˍ awˬ htaiˍ mvuh ve heuˆ gaˇ k'o hpu kaꞈ g'a peuˬ ve, awˬ yanˇ kaꞈ g'a shonˇ ve, cuˇ yiˍ ca ve hpu shi hk'a biˇ maˇ maˇ nawˬ hpu shi maˇ maˇ peuˬ htaˇ, cuˇ yiˍ kaꞈ awˬ hk'ehꞈ mvuh mvuh ve htaꞈ nawˬ henˇ g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ cuˇ yiˍ heuˆ gaˇ k'oˆ leh nawˬ maˇ henˇ henˇ te leh hpu shi maˇ peuˬ leh daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ nawˬ maˇ leuˆ yuˬ leh maˇ henˇ ve ceh ceh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a maˇ na. Chi pa taw, G'uiˬsha awˬ cuˇ yiˍ pehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui henˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ dawˇ gaˬ ve, ngaˬ hui maˇ tawˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ na g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ g'a tuˬ, na g'a tuˬ, ce g'a tuˬ awˬ pon ga laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'a henˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ca ve kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve ceh tiˉ maˇ g'a, ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ chehˇ sha cawˬ sha ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ bon ceh lawˬ leh ngaˬ hui naˬ ve chi na-e tuˬ ve laˇ. Le ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cancer a naˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, na-e tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh na-e tuˬ ve laˇ. Nawˬ caˇ tuˬ maˇ ce leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Le ngaˬ hk'e k'o, awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ naˬ puiˉ ve le, hpoꞈ puiˉ ve, gout k'oˆ ve naˉ, gout k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, uric acid k'oˆ teˇ ceuˬ maˇ ve pa taw, caˇ hpiˇ a k'o hpehꞈ la ve, le miˬguiˬ hk'oˆ teˇ htu e cawˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ caˇ ve, miˬguiˬ hk'aw teˇ htu cawˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ caˇ ve, vaꞈ hk'aw hkawehˇ teˇ hpaˍ hk'e ve g'aˆ teˇ hpaˍ nuˇ hk'e ve awˬ hk'aw ve, awˬ hk'aw hkawehˇ teˇ hpaˍ caˇ k'o naˬ tawˆ la ve, chi pa taw maˇ caˇ hpehꞈ g'a ce ve, chehˇ sha cawˬ sha gaˇ k'o, ce kaꞈ g'a ce ve, caˇ lu kaꞈ g'a ce ve, peuˬ k'o naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a dawˬ ve, peuˬ k'o nawˬ awˬ to kaꞈ jehˬ, nawˬ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ pon, nawˬ chehˇ sha puiˉ tuˬ awˬ pon leˬ guiˇ ve kaꞈ g'a te ve, kuiˬ g'a tawˆ ve kanˉ g'a te ve chi hk'e maˇ te te te, ngaˬ hui chehˇ sha ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha a hk'e le laˇ lehˆ maˇ piˇ laˇ. Chi pa taw chehˇ sha tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o, naˆ tsuhˇ kaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Eˬ caˇ lu kaꞈ g'a ce ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ kuiˬ tawˆ tuˬ awˬ pon kaꞈ kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, shaˉ naˆ kanˉ te ve, company awˬ kanˉ te ve, chi pa taw aˉ yaˇ taˆ gaˇ ve teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ aˉ yaˇ taˆ e tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw, nawˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ ve, nawˬ kanˉ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ te puiˉ la ve pa taw, nawˬ te ve kanˉ nyi leh nawˬ chi cheuˬ law puiˉ law k'oˆ htaˇ, shu nawˬ aꞈ yuˬ taˆ laˇ ve, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve a cuˉ yaꞈ kanˉ te ve hk'e k'o, maˇ mvuhˇmiˬ hk'e k'o g'a pa ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ, nawˬ aˉ yaˇ teˇ maˬ heuˆ gaˇ k'o, liꞈ g'a na ve na peuˬ k'o, chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ g'a pa ve teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ pa pa sheˍ htaˇ, nawˬ heuˆ gaˇ ve aˉ yaˇ chi taˆ e ve, aˉ yaˇ awˬ taˆ e gaˇ ve, kanˉ awˬ maˇ cheuˬ cheuˬ, kanˉ awˬ maˇ puiˉ puiˉ, chehˇ kuiˬ paˆ k'o maˇ pa pa e k'o, ngaˬ hui aˉ yaˇ taˆ tuˬ ve maˇ sha. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ le. Mehˉ k'ai ve co ha g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve k'o, bon lawˬ ve chi teˇ maˇ lawˬ, nawˬ awˬ to k'ai g'a, nawˬ awˬ to g'a k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ g'a maˍ ve, nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ ve, teˇ nyi le nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ g'a hpeuꞈ maˍ piˇ ve, oˇ hk'e te htaˇ hehꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi leh, oˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve meh daꞈ jaˇ lawˬ le. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a yaꞈ taw le. Liꞈ k'oˉ hte lo chehˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ ehˉ liꞈ henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi tuˬ ehˉ teˇ maˬ ka ve oˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve liꞈ hpu bvuhꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ g'a yaꞈ taw tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sha taˇ feu laˇ chehˇ ve g'a mawˬ ve ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˇ g'a yaꞈ taw shuˉ shiˍ tuˬ awˬ pon liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ, yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te leh shu G'uiˬsha htaꞈ ca haꞈ yuˬ la tuˬ le, ca shiˍ la tuˬ le. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ k'oˆ ve, yonˍ ve lehˬ kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, suh taˍ ve Hkriꞈ yaˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ to leh co ha cawˬ ve pa taw teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yonˍ ve hk'e le kanˉ te ve pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ yonˍ ve hk'e le kanˉ g'a te ve yoˬ, a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh awˬ hk'aw lo g'a maˍ piˇ tuˬ loˍ ve law. Ngaˬ hui yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ law. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve tehꞈ g'a shiˍ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve leh ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve, ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ haꞈ leh kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ leh te puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve law htaw shu shiˍ laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te ve pa taw ngaˬ hui teˇ nyi po teˇ nyi g'aˇ hpfuhˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te ve pa taw teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa ngaˬ hui g'aˇ hpfuhˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ te leh vuiˬ ve hawˇ ve htaꞈ pa taw awˬ yawˬ awˬ mehꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ vuiˬ kuiˬ hawˇ kuiˬ, ciˇ caˬ hu caˇ kuiˬ htaꞈ taˍ leh hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ hu ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu mawˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ kaꞈ hk'a biˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a leh hu haꞈ shaˉ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va puiˉ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ ve, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ puiˉ ve, na g'a daꞈ leh ka tiꞈ yeˬ ve, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ ca kuiˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, henˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ leh jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo puiˉ la ve cheuˬ la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'o, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh bvuhˇ venˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ nawˬ k'awꞈ gu laˇ leh, lawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, co ha shoˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ sheˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ leh G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ to g'a tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ pawˆ nyi ma maˇ dawˇ hkiˉ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ, yonˍ yeˬ ve nyi ma kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon, yaꞈ nyi loˍ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Awˬ peuˬ hk'oˆ lo ngaˬ chi nyi gaˬ la tuˬ ngaˬ dawˇ law taˍ. Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ ga piˇ leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw hpaˇ shehˍ hpaˇ, yawˇ nawˬ htaꞈ co co shehˍ k'ai, nawˬ hkui shehˍ maˍ le k'awꞈ pui, Iˉsaˍreˍlaˆ haꞈ shaˉ hk'e, zuhꞈ muiˬ maˇ joˇ maˇ k'a chehˇ. G'uiˬsha nawˬ ve haꞈ shaˉ hpaˇ, nawˬ laꞈ shaˉ laꞈ shaˉ hpawˇ hk'e, taˍ baˬ leh mvuhˇ nyi baˬ ve, kaꞈ kuiˬ leh ha pa kuiˬ ve, Hkaˍnanˍ ve G'uiˬsha haꞈ shaˉ, yawˇ co ha poˬ tuˬ hkawˇ kaꞈ, nyi po yawˇ ve yehˬ miˉ hk'aw, yawˇ nawˬ htaꞈ co co haꞈ shaˉ.